Deuh si gusi, sayang, kadang-kadang taboh igoe palsu Teungku, teutakab pisang, hukuman igoe bak pisang. Nyan sayang. Maka nyan surat tanyoe ka toe ngon maté. Peue peugah meungab lom? Mata main-main chip inan, aneuk-aneuk chip ka teuleueb, peue main chip lom? Sayang, beurokon kulét mulus Teungku watée taboh sabon. Nyan bak kulét tanyoe diplueng sabon mangat, tapi uroe nyoe watée taboh sabon lalong iek kulét, habéh sabon merupakan surat ka geukirém lé Allah, geutanyoe ka toe teuh deungon maté. Peue peugah meungab lom tu? Nyan sayang. Ladôm lam tuka-tuka chip aneuk ngon ayah lom. Geukheun bak aneuk, "Neuk, kirém chip beu." Ha, na chip na leubeh chip ka kirém bacut. Nyang peugah meunan. Ini aneuk hana dihoreumat lé ureueng chik uroe nyoe. Aneuk hana lé Teungku. Ureueng chik nyan-nyan até meurumpok ngon aneuk Teungku, aneuk itijik halo yah. Itijik halo. Halo yah. Nyan meunyo ka halo lé aneuk, tanyoe kabeh Teungku hana lé. Teungoh tajak ngon ngon. Meusti tajak ngon ngon kan. Ha, dihalo lé aneuk. Nyang kiban nyoe watée dihalo lé aneuk. Tajak ngon ngon, han tatiyok peugah ngon. Ha, itanyong lé gob. Itanyong lé gob, nyan soe? Han tatiyok peugah aneuk, soe nyan ngon cit tapeugah. Salah geutanyoe pun, sajah geutanyoe pula. Kadang-kadang sadeuet meu'en bola, nonton bola ngon aneuk, sapat deungon aneuk. Maka aneuk hana lé dihormati ayah. Maka uroe nyoe, nyoe Teungku dua nyang berbahagia. Lagée tanyoe ureueng Aceh, haba Aceh lé nonton bola kan sapat ngon aneuk. Nonton bola sapat ngon aneuk, aneuk di sampéng. Biasa ureueng Aceh teuka ilok bola kan péh meja, hai bukah glah-glah goe. Ladôm sapat ngon aneuk, tuka-tuka rukok ngon aneuk. Aneuk ka meja ipéh ateueh ilok bola, ulée ayah teuka. Ka ilok yah, tuam teuka. Hana salah aneuk. Pakon hana salah aneuk? Karena geutanyoe hana tabi pendidikan keu aneuk. Maka aneuk hana iseugan lé keu ayah. Itu jeuet rukée lakée rukok bak ayah. Yah, kok bak ikheun lé aneuk. Nyang kabeh tanyoe hana lé. Maka Teungku dua nyang berbahagia, aneuk nyoe nyang ka lheueh tamah aneuk, maka aneuk nyoe amanah Allah. Maka tabi pendidikan agama. Maka neupeugah lé Rasulullah, han sempurna iman sidroe-droe geutanyoe, baru sempurna iman beuleubeh brat cinta kepada Rasulullah daripada cinta keu mak deungon keu yah, beuleubeh brat cinta keu Rasulullah daripada cinta ngon keu aneuk, beuleubeh brat cinta teuh keu Nabi, baru sempurna iman. Wan nasi ajmain, dan dengan manusia sekalian, ngon manusia nyang laén beubrat cinta teuh keu Rasulullah, baru sempurna iman, dua nyang berbahagia. Maka hadirin, ureueng syiek lôn sidang talabah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka lewat momentum tapeurayeuk uroe lahé Nabi uroe nyoe, hadirin ureueng syiek lôn nyang berbahagia, sambilan tasantunan aneuk yatim, takusuk ulée aneuk yatim, mungkin Allah Taala akan geubri rahmat kepada geutanyoe masyarakat dan singoh uroe akhirat kelak akan meurumpok syafaat bak Rasulullah. Teungku, awak rayeuk uroe kiamat peuet droe. Peuet droe sagai. Di donya jeuet le ramé awak rayeuk, awak mé hét tu kan, na pangkat ubé-bé bleuet, tapi uroe akhirat peuet droe. Maksud awak rayeuk inoe nyang ék bi syafaat keu ureueng laén. Peuet droe. Nyang pertama na Nabi. Nyang pertama na Nabi Rasulullah. Nyan syafaat mutlak. Syafaat mutlak. Nyang keujeuet Nabi dua nyang berbahagia, geutanyoe geucintai lé Rasulullah keu lah di donya mantong. Bahkan sampai singoh Teungku, dikala tanyoe talewat bak tutoe siratal mustaqim, Rasulullah geumeudoa juga dengan saboh doa. Dikala tajak tanyoe bak tutoe siratal mustaqim 500 ribée thon mandaki, 500 ribée thon akhirat mandatar, 500 ribée thon meunurun, dikala nyan Teungku, nyang tutoe siratal mustaqim nyan leubeh halôh daripada siôn ôk 17 neupeugah umpama lé para ulama, leubeh tajam daripada peudeueng Teungku. Lidah apui neuraka nyan ban ateueh tutoe Teungku. Neuraka dimiyueb di ateueh tutoe. Blah déh barô syeuruga. Syeuruga blah déh tutoe. Adak blah noe tutoe mangat. Rasulullah geupreh tanyoe blah déh tu, blah déh tutoe. Adak blah noe tutoe, tanyoe mat tanyoe bajaroe damé keudéh. Blah déh tutoe. Bak babah pintoe syeuruga, yaitu na saboh mon Nabi, ya mon hayati. Nyan bak watée nyan Rasulullah geupreh tanyoe lewat, geumeudoa saboh doa. Peue doa? "Allahumma sallim ummati, sallim ummati." Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn, neupeuseulamat umat lôn. Doa Nabi dua nyang berbahagia. Watée lewat tutoe siratal mustaqim nyan geutanyoe akan meurumpok deungon Rasulullah, geucrông ie, na nyang geucrông deungon jaroe tateumé jih, ie mon Nabi, langsung deungon jaroe, na nyang deungon pluek. Na tingkat tanyoe tapeutimang agama Nabi. Na deungon jaroe langsung. Dikala tajieb ié mon nyan beurah, la yadhma'u ba'dahu abadan, han grah seulama-lama. Dan antara ié mon Nabi Teungku nyang teuseuntuh ngon babah tanyoe lagée layar seuntuh pintoe syeuruga. Ram, tupéh ié mon Nabi ngon babah tanyoe. Blang, teuhah pintoe syeuruga. Ya, neukalon. Rupanya Teungku nyang hakikat jih keuneulheueh that tamong syeuruga ngon syafaat Nabi cit Teungku. Nyan singoh dalam blang padang mahsyar Teungku, geutanyoe cukôp suweuem uroe. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée, bumoe geuhiasi deungon pirak. Hana sibak bak kayèe teumpat tameulindong, hana saboh payong nyang tamé ateueh ulée. Bak watée nyan Nabi Teungku na geubi siôn beundera Liwaul Hamdi. Geuhôi mandum, ho ka umat lôn. Awak pemukiman Arot, nyang na santunan aneuk yatim, nyang geusuek ulée aneuk yatim uroe nyan. Nyan, nyang na roh donatur sumbangan untuk sumbang keu aneuk yatim watée peurayaan Maulud, nyoe keunoe mandum. Yue payong lôn, neuhôi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ladôm na ureuëng tanyong lé keu ulôn Teungku. Bukan Teungku, blang padang mahsyar beurah luwah that. Soe ta-ateueng Teungku? Soe ta-ateueng, soe tapeupike. Na nyang keunan antinoe, lagée ureuëng meulinggai kan? Lagée ureuëng meulinggai na geudeungoe-deungoe keu nyan bak majlis taklim nyang bahwa troh lam kuburan, geutanyoe akan geujak dua droe malaikat. Geujak sieu lam kubu malaikat Mungkar Nakir. Iji paneuk antinoe, peugah bak Teungku Imum, "Hai Teungku Imum, nyoe wasiet." Peue wasiet? Meunoe hai Teungku Imum hai, até meulinggai lôn. Ilôn na kudeungoe geujak malaikat Mungkar dan Nakir. Dua droe geujak sieu dalam jeurah. Watée meulinggai lôn, nyoe na neupeukafan lôn ngon ija kafan nyang paleng brok. Neulabu ngon teulendé lom, ija kafan ka buka, ka cniek-cniek, ka meuleuhop, nyan peukafan lôn. Keupeue geutanyoe lé Teungku Imum? Hai meunoe, watée meulinggai lôn, watée neuseumiyueb nyan ija kafan ka brok, meulabu ngon teulendé, watée geujak sieu lé malaikat Mungkar Nakir geukheun bak ngon lôn, "Sang nyoe manyét awai." Hana payah tatanyong lé, jak tatanyong kuburan laén keuh. Ka seulamat ilôn, kira lagée nyan antinoe jih. Nyan tuah nyang berbahagia. Maka hadirin ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, blang padang mahsyar nyan, Teungku, sibak bak kayèe, hana sibak bak kayèe teumpat tameulindong, hana saboh payong tamé ateueh ulée, bak watée nyan tanyoe Teungku, meuribée-ribée thon tajak seutôt na Nabi. Tajak bak Nabi Adam, Nabi Adam geuseutôt Nabi Muhammad, tajak bak Nabi Idris, Nabi Idris geuseutôt Nabi Muhammad. Bandum keuputusan jih bak Rasulullah yang bisa memberi syafaat. Maka Nabi. Nyang keudua, awak rayeuk uroe akhirat lom, nyang keudua ulama. Nyang keudua ulama. Al ulama warasatul anbiya. Nyang keudua ulama tu. Nyan awak rayeuk bisa memberi syafaat kepada umat, geubri hak, geubri jatah lé Allah Taala. Nyan uroe akhirat awak rayeuk. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe lam dunia cinta teuh keu ulama, sayang teuh keu ulama, kiban cinta teuh keu ulama Teungku, kiban sayang teuh keu ulama. Tatem jak beuet cinta teuh keu ulama, tajak cok ileumèe bak ulama, tajak beuet geutanyoe Teungku. Nyan baru geutanyoe singoh akan memberi syafaat keu murid, geupeugah ulama singoh geubri hak lé Allah Taala. Hei hai para ulama, murid-murid droeneuh untuk tulông geubri syafaat, tamong dalam syeuruga. Meunan geupeugah lam kitab, geubri hak yaitu pada para ulama. Ma éh na keulebihan ulama? Éh na keulebihan geupeugah nyang berbahagia. Éh na keulebihan ulama. Geupeugah, kalon keulebihan ileumèe. Sidroe ureuëng watée geucéng amai sihét wie, leubeh rhot amai keujahatan ngon amai keubajikan. Sehingga geuvonis lé malaikat geuh nyan tamong dalam nuraka. Teungoh geumè barô 'oh troh saboh suara, "Hai malaikat, nyan hamba lôn, bahwa aci tatanyong ilée bék lé tamè. Ho tameumè nyan, lôn meumè lam nuraka. Keupeue tamè dalam nuraka? Kareuna watée lôn céng amai sihét wie le amal keujahatan ngon amal keubajikan. Bék lé, bék lé," neukheun lé Allah. Aci pareksa ilée, watée lam donya jih na cinta keu ulama? Geupareksa, hai na sayang droeneuh keu ulama di lam donya? Hana. Bahkan droe keuh ureuëng pat ulama. Cit ureuëng pat ulama, ya. Jih lé ureuëng pat ulama. Oh, meunan 50 nyoe ka jeuet tamong nuraka. Bék lé. Tanyong lé Allah. Aci tanyong ilée na jicok ileumèe bak ulama? Oh, nyan pih tan. Cit ureuëng pat ulama pane nyan pih hana, na jak beuet. Meunyoe na ka kuampôn dosa neukheun lé Allah, peutamong lam syeuruga, nyan pih tan. Meunyoe hana nyan, ci tanyong siat, saboh gampông na ulama na? Saboh gampông, saboh keududukan keu lam kitab. Na ngon ulama, nyan pih tan. Nyan pih hana na. Jiôh ngon ulama. Ci tanyong siat na ipajoh bu sapat ngon ulama? Pajoh bu. Saboh idang ulama pajoh makanan na sapat ngon ulama? Nyoe na, ngon nyan ka geuampôn dosa. Geutanyoe na ka pajoh makanan sapat ngon ulama? Uma hana, udah jeuet duek dari nunggu. Pakon droe ku raya dampeuen. Rupanya dia di raya dampeuen. Nyan pih hana. Kira peue cit nyang na? Na cinta keu sidroe ureuëng. Nyang sidroe ureuëng nyan cinta keu ulama, ka langsong. Cinta keu sidroe ureuëng, sidroe ureuëng nyan cinta. Ha, citayong na? Ha, tayong na? Nyan nyang na. Ya, meunyoe meunan ka lôn peuampon dosa neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan jih tamong dalam syeuruga. Ya, neukalon wab ileue. Ya, neukalon keulebihan ulama. Roh Nabi Musa pernah meurumpok ngon roh Imam Al-Ghazali lam alam dunia. Na kupeugah kah? Ha, cit nyoe meurumpok, pajan kupeugah. Jadi nunggu, roh Nabi Musa meurumpok ngon roh Imam Al-Ghazali lam alam dunia. Nan tu'oh lé alam dunia. Gohlom na jasad, lahé jasad. Mantong alam roh. Meurumpok roh Imam Ghazali ngon roh Nabi Musa. Rupanya geumeudawa. Imam Al-Ghazali akan jeuet keu ulama, akan geupeulahé singoh di nanggroe Ghazal, jeuet keu ulama, jeuet keu umat Muhammad. Sedangkan Nabi Musa akan geupeulahé jeuet keu nabi, geuutus keu awak Bani Israel. Meureumpok teuk roh, bandua gohlom lahé jasad, meureumpok roh. Geutanyong lé roh Nabi Musa bak roh Imam Al-Ghazali, "Soe nan kah?" Geuseuôt lé roh Imam Ghazali, "Nan lôn Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali." Geukheun lé Nabi Musa, "Kutanyong nan kah soe, keupeue kajaweueb trok bak indatu?" Rupanya geulawa lé Imam Ghazali. "Hai, bèk neupeugah lagèe nyan," geukheun bak roh Nabi Musa. "Idroeneuh keunan geubri tungkat singoh lé Allah saboh." Nabi Musa keunan geubri tungkat ngon ziarah saboh. Até geutanyong lé Allah, "Peue bak jaroe gata, Musa?" Dan bri asa, tungkat tajaweueb, tapi panyang that tajaweueb. "Bak jaroe lôn, ya Allah, tungkat. Watèe lét lé Fir'aun, hana lôn tuho plueng lé, lôn cok tungkat nyoe lôn seupôt bak laôt jeuet keu tutu. Sehingga lôn tarek tungkat nyan rhot teuntra Fir'aun dan Fir'aun dalam laôt. Kemudian watèe dipeuleueh uleue lé Musa Samiri, lôn seupôt tungkat nyoe jeuet keu uleue nyang paleng raya, diôt uleue Musa Samiri banmandum. Kemudian watèe jeuet lam ujeuen lôn jak jeuet keu payong." Nyang geutanyong lé Allah tungkat, dan bri ka tungkat jaweueb, pun jaweueb panyang that. Nyan geulawan lé roh Imam Ghazali, meutalô Nabi Musa. Meudua Allah, "Ya Allah, pane aneuk manyak nyang kreueh that iseueng?" Nyang geutanyong lé roh Nabi Musa. Nyan beutaturi, nyan adalah ulama umat Muhammad singoh. Yaitu akan lahé di nanggroe Ghazal, yaitu Muhammad bin Muhammad Ahmad Al-Ghazali. Talô Nabi Musa. Bak watèe nyan Teungku teupeugah jeuet ulama umat Muhammad akan geupeulahé lé Allah jeuet ulama umat Muhammad. Bak watèe nyan watèe geudeungoe nan Nabi Muhammad lé Nabi Musa, geutawarkan droe Nabi Musa beujeuet keu umat Muhammad. Tapi han mungken karena Nabi Musa geuutus lé Allah jeuet keupada, yaitu nabi masa Bani Israel. Maka dari nyan keuh Teungku, talô roh Nabi Musa ngon roh Imam Al-Ghazali. Sedangkan Imam Al-Ghazali jeuet keu ulama umat Muhammad, maka iteubiet teuk saboh hadis Nabi. Peue iteubiet hadis Nabi Teungku? "Ulama ummati kal anbiya'i Bani Israil." Ulama umat lôn santeuet seutara ngon para nabi-nabi masa Bani Israel. Ya, neukalon keulebihan ulama. Ya, nyang keudua awak rayeuk, yaitu ulama. Ya, nyang ni tim nyoe na jak beuet mandum kan? Na jak beuet, pat jak beuet? Mak dayah, dayah apa? Dayah gurèe apa? Ha, ladôm tanyoe meunoe watèe na dayah lam gampông, bangga-bangga mantong. Gampông lôn na dayah. Gampông lôn na teumpat beuet keu sidom bumi beurambot. Nyang cok ileumèe goe mandum. Ha, dia maka alhamdulillah, maka ubé raya nyang pat gurèe Ummul Qura, nyang pat lom keunan dayah. Ramé dayah. Maka nyoe jak beuet nyan. Aneuk-aneuk muda meunan cit lagèe abang nonton bèk dalèe ngon chip. Até malam, di gampông lôn ulôn peugah peraturan. Gampông lôn peugah peraturan, di kamoe aneuk muda beuna beuet mandum. Aneuk muda harus na beuet, ureueng tuha na beuet, aneuk muda na beuet, bèk dalèe ngon chip. Apabila meuhana kajak beuet, keputusan dari ketua pemuda, hana jak beuet, keurija udép meuhana intat tabarô kamoe han. Intat tabarô aka hana meujak, keurija-keurija udép hana meujak. Keurija maté jadi bukan peraturan kamoe tinggai. Nyang keurija udép, nyang kamoe hana meujak. Sehingga peunoh meulasah. Deungon peraturan nyan ramé that awak beuet tu. Jak beuet peunoh meulasah, sehingga teungku seumangat that beuet. Aneuk muda harus na beuet mandum. Ha, bèk na aneuk muda nyang bangai lé, aneuk muda tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, lagèe peurangke, lagèe manok potong kali trompet. Itu nyang kadang ngenci. Maka beuna, na beuet. Ha, deungon sehingga nyan, geupeujeuôh bala lé Allah Taala. Nyan, maka nyang keudua, awak rayeuk uroe akhirat adalah ulama. Ya. Kemudian, nyang keulhèe, ureueng syahid. Nyang ka geuru darah tiep-tiep jingkai jazirah Arab ahli perang Badar, nyan bisa memberi syafaat. Nyang keupeuet, aneuk nyang saleh. Aneuk saleh awak rayeuk. Aneuk nyang saleh. Ata na lhèe macam. Saleh, salah, saloh. Saleh göt. Saleh kiban saleh? Lam kitab tafsir geuôi, sikureueng-kureueng saleh, ureueng peubuet wajéb, peubuet sunat, nyang geukira saleh sikureueng-kureueng. Ha. Nyang keudua salah. Salah nungku hék tu. Ya hék lom salah saloh. Meunyoe salah lagèe aliran-aliran salah. Nyang inoe ha teungku mantong ureueng nyang mengaku Nabi 26. Nyan salah lagèe Jakarta nyang mengaku droe Nabi 26. Ka deklarasi jih Nabi 26. Ibeudôh polisi drop, soe drop? Nabi. Geujeuet polisi Indonesia hebat, Teungku, idrop Nabi. Nyang na lom, nyang ilham lom, nyang meuaku droe malaikat Jibril. Watèe ka meuaku malaikat Jibril, beudôh polisi idrop, Ishak lam penjara. Soe Ishak lam penjara? Malaikat Jibril. Maka hebat polisi Indonesia. Keupeue peubuet nyang aneh-aneh. Masalah agama nyoe Teungku mandum ka lheueh geukeubah lé ulama awai. Lagèe ka geupeubuet lé ulama awai ka na lam kitab, Teungku, bèk peubuet nyang aneh-aneh Teungku. Hana fashion jih agama Teungku. Hana model-model barô jih. Nyoe bajèe nyoe hana fashion. Bajèe aut bajèe awai, teubiet bajèe barô, aut silop awai, teubiet silop barô. Nyoe agama hana lagèe ka geupeubuet lé ulama awai, nyoe hana peubuet. Nyoe uroe nyoe Teungku neukalon tajak-jak bak kota-kota, ka macam Teungku. Macam cara seumayang, macam model. Na nyang Allahu Akbar. Nyoe pat peuduek jaroe. Pat peuduek jaroe mazhab Imam Syafi'i. Ateueh pusat di miyueb dada. Aroe di man musil jaroe, pergelangan jaroe nyan meunan. Ha, dum na takalon Allahu Akbar, na nyang peuduek jaroe inoe Teungku. Yuk keueng geukuek sijuek. Na nyang model lôn teumu Teungku, imo lam seumayang. Baca Fatihah imo. Imo baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu biar tu imo. Alhamdulillahirabbil alamin. Rukun seumayang na rumoh. Tidak boleh rukun seumayang maka. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, nyang keupeuet mo ya. Hana mo tapeugah hai bang bèk neumo. Saboh huruf mantong. Neupeugah haba dalam seumayang itu bit suara mafhum makna, bateue seumayang meunyo tamu. Ha, enteuk mo watèe lheueh seumayang cocok ayat mo. Na nyang model Teungku watèe meusyahadat. Nyang meusyahadat Teungku, tayue kon watèe illallah lagi pun. Ya, na nyang model wèk-wèk jaroe Teungku. Geuku dicak beutôi. Nyang keupeue ka wèk-wèk jaroe, teumuléh Teungku, bukan tuléh ma. Nyoe Teungku. Ya, buah yang berbahagia. Maka mak buah nyang peureulèe. Maka peureulèe ileumèe. Nyang kalon tabaca doa seumayang, meunan cit Fatihah, syarat-syarat baca Fatihah padub boh, nyang peureulèe ileumèe. Ah, mak buah. Ladôm na baca-baca tahiyat, baca kalon. Nyang le Teungku nyan, kalon bak Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Nabiyyu. Na nyang baca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Nabiyyu. Soe cit yu meuka nabi? Nyang keujeuet nyan peureulèe ileumèe. Nyang keujeuet peureulèe ileumèe. Nah, maka mak buah nyang berbahagia. Aneuk tanyoe aneuk beujeuet aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Kiban aneuk saleh? Aneuk saleh nyoe Teungku, sa meuseu idéh di Banda Aceh di meurantau. Troh SMS. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayah ka meuninggai ka geuwoe bak Allah. Brok, brok ie mata. Ateueh SMS tép ie mata. Diwoe ju gampông Teungku. Ijak tajhid manyèt keudroe Teungku. Itajhid manyèt keudroe. Troh keunan dicok yah, diseumanoe keudroe. Hai aneuk droe teusendiri tanyoe dimat tuboh tanyoe, ka cukup bangga tanyoe ureueng chik. Aneuk droe Teungku seumanoe manyèt. Dipeukafan lé aneuk teuh. Kemudian dipimpin salat jenazah lé aneuk teuh, didang imum lé aneuk teuh. Dimeudoa deungon saboh doa nyang cukup ampuh aneuk meudoa, "Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, neupeuampôn dosa dua ibu bapak lôn, sebagaimana ka lheueh geudidik lôn watèe masa rubeuet. Ya, doa aneuk keupada ureueng chik lagèe doa umat keupada nabi hana padub. Doa ureueng chik keupada aneuk lagèe doa nabi keupada umat juga hana apa. Nyan mi aneuk saleh. Mi aneuk salah. Trap itu tema, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itamah lagi inna Malaysia wa inna Jakarta. Gata rapoh umu yah droe bagoe. Ka maté. Dak meuawai meulinggai bacut tu, dak bloe emek saboh. Ku pakai anu, jipreh-preh maté yah. Nyan watèe troh gampông, troh gampông. Geukheun lé Teungku Imum Lasah. Hai, kaya tui seumayang leh, kaya ada imum. Bèk ni udah imum, bèk dakheun keu imum, makmum dah kuhang lah. Anjing Teungku Imum, pakat luwa kuto. Ha, sabe luwa kuto jih. Ha, sai seumayang, bèk takheun seumayang manyèt, keu yah, seumayang laén luwa kuto jih sabe. Hana dong. Man Teungku Imum na that peukara geuh teumuka jih ka pucat. Nyang that peukara takot roh rukuk seumayang manyèt bak ni. Ya, geuh takot rukuk nyan Teungku tuah bahagia. Maka sayang, nyan ban aneuk Teungku tuah. Ha, nyan ban aneuk. Ha, icok honda di peugrob ateueh jrat. Weng, teuka honda, lih hasab ya. Nyan aneuk la ra'du wala barqu, hai dipeureudok, hai dipeuglad, hai dipeuglad. Inoe sayang, tingkat SMP won. Na nyang pernah Teungku nyang ka keunong-keunong sabe, nyan cukup hana teuma peugah. Nyang ka jak-jak bak jalan stres awak nyan. Na nyang pernah Teungku isie jaroe. Isie jaroe daerah lôn dipiep darah. Dipiep darah, lôn tanyong lé lôn. Pakon aneuk manyak nyang ka ipiep darah, tingkat SMP ka ipiep-piep darah, Teungku. Nyan jih bangé ka keunong sabe. Man kareuna hana lé péng ngon ibloe, kareuna jih nyang geuh-geuh babah, ka meutab-tab babah ipiep darah-darah. Darah droe ipiep, bagi hantu kojek droe aneuk manyak nyan. Sayang teuh generasi Aceh lagèe nyan. Ha, itu nyang peugah tu Serambi Makkah, Serambi teubi-teubi, Serambi tinggai bak koran. Makkah ya Allah betul. Ha, bangga-bangga dia. Ha, ipiep darah. Na nyang pernah aneuk manyak SMP tu, lem cak kameng bak babah. Lem cak kameng. Lôn kalon ilôn, alah, aneuk buah, pakon lem cak kameng bak babah. Biasa tanyoe di Aceh, lem cak kameng nyan nungku ngon tempe-tempe bahai tangen. Kita kalon babah aneuk manyak nyan ka keunong lem cak kameng, pui tempe bahai tangen ngon babah. Ha, sayang. Hana teupeu-teupeu. Nyang ka keunong sabai. Maka strategis Yahudi kafé tu, limong boh S dipancung generasi Islam. Sabe dipeugah lam ceramah. S yang pertama sabu-sabu. S. Nyoe ka berhasil Yahudi. Nyang kafé. Itu yang ada taboh lé plu Aqua produk Perancis. Beungèh tu. Yang lain dah terima mata Perancis, ata kafé. Anu luar biasa. Kemudian yang kedua, S yang kedua seksual. Seksual tu LGBT. Nyoe kana tu, ureueng nyan dipeudeuh bak TV One di Jakarta tu, saboh-saboh nyang hotel ditemu ureueng agam. Lesbi, lesbian, agam ngon agam, inong ngon inong hana meukawen-kawen. Anu ku, nyang pernah geukutuk, jameun geukutuk lé Allah Taala kaum Nabi Lut watèe nyan. Dikheun hana lôn peureulèe lé keupada peunduduek nanggroe nyan, ya malaikat Jibril. Cok siat ban saboh nanggroe, lungkop siat dari ateueh miyueb. Ban saboh nanggroe watèe nyan murka Allah. Keubeutulan bala lé Allah. Ya lagèe nyoe pakon geubi-geubi bala beurangsa ngon corona, rupa tutôp babah ngon bimpeuh nyoe. Nyang kareuna awak tanyoe memang jiôh teuh deungon Allah, le maksiet-maksiet desya teuh deungon Allah lé geutanyoe nungku. Lagèe geukheun lé Saidina Ali keunan, "Wa ma nuzilal bala illa bi dzambin, wa la yarfa'ul bala illa bi taubatin." Han geupeutrön bala lé Allah Taala lam saboh-saboh daerah, han geubi bala lé Allah Taala lam saboh gampông, keucuali lam gampông nyan ureueng ka lheueh peubuet desya. Lam gampông nyan ka lheueh ureueng judi, lam gampông nyan ka lheueh ureueng bloe beunteut, lam gampông nyan ka lheueh teujadi peurzinaan. Han geubi bala lé Allah Taala lam saboh-saboh keucamatan, keucuali dalam keucamatan nyan ureueng ka lheueh peubuet desya keupada Allah. Han geubi bala lé Allah Taala lam saboh-saboh kabupaten, keucuali dalam kabupaten nyan orang sudah bergelimang dengan dosa. Han geubi bala lé Allah Taala lam saboh-saboh provinsi, keucuali dalam provinsi nyan ureueng ka lheueh teungku jipeubuet desya. Le peurintah Allah nyang taabaikan. Han geubi bala lé Allah Taala lam saboh-saboh nanggroe neugara, keucuali dalam neugara nyan ka meurajalela korupsi, perjudian, perzinaan, lesbi, lesbian. Maka Allah geubi bala, peugah lé Saidina Ali. Kiban cara nyang peugadôh bala, "Wala yarfa'ul bala illa bitaubat." Untuk neupeugadôh bala lé Allah Taala, hana laén bertobat, tapeutoe droe keupada Allah, keupada Allah. S nyang keulhèe tu song, musik. Aneuk tanyoe, handset lam punyueng. Honda meujan-jan tan lampu. Ijak malam, na pernah panitia meuseujid ikeue lôn idéh bak lôn tupok. Ngon manyak mumang nyan. Di dalée ngon musik, eng, eng, gai, gai, nyang udeb pungo nyang deungoe tu Jawa. Lam bak punyueng ita. Suboh Honda na su, tapi Honda dah meupat. Eng, geudeungoe. Hana lampu. Panitia meuseujid takat.